Rue de Maupassant, denizde. Geçtiğimiz günlerde gazetelerde şu satırları okuduk. Boulogne-sur-Mer, 22 Ocak yazılan, 2 yıldır gerçekleşmekte olan elim kazalardan bir tanesi daha. Denizcilerimiz arasında şaşkınlığa yol açmıştır. Kaptan Javel yönetimindeki balıkçı teknesi limana girerek batıya yöneldi ve dalga kıranın kayalarına çarptı. Kurtarma botunun çabalarına ve palamar atıcıyla ulaştırılan halatlara rağmen 4 adam ve bir miço hayatını kaybetti. Kötü havalar devam ediyor. Yeni kazaların gerçekleşmesinden korkuyoruz. Kim bu Kaptan Javel? Çolak'ın kardeşi mi? Eğer tahmin ettiğim kişi ise zavallı adam dalgalarla sürüklenerek ve belki de parçalanan teknenin enkazı altında ölerek bundan 18 yıl önce her zaman olduğu gibi büyük dalgaların yarattığı bir başka müthiş, korkunç ve basit dramın tanığı olmuştu. Yaşlı Javel bir trol gemisinin kaptanıydı. Sürtme ağı çeken gemi, balıkçı teknelerinin en iyisidir. Her türlü hava koşuluna dayanıklı, karnı yuvarlak, daima şişe tıpası gibi büyük dalgalarla çevrili, daima dışarıda, her zaman manşın, sert ve tuzlu rüzgarlarıyla dövülen tekne, denizde güçlükle yorulmadan, yelkenlerini şişire şişire yan tarafındaki okyanusun dibini kazıyan büyük ağı sürükleyerek ilerler ve kayaların arasında dinlenen bütün hayvancıkları, kumlara saklanmış yassı balıkları, eğri bacaklı ağır yengeçleri, sivri bıyıklı istakozları yerlerinden söküp toplar. Meltem serin ve dalgalar hafifken tekne balık tutmaya çıkar. Ağ metalle süslenmiş, teknenin iki yanına yerleştirilmiş 2 makaradan gelen en az 2 ip sarkıtarak tahta büyük bir çubuk boyunca sabitlenmiştir ve tekne rüzgar ve akıntıyla sürüklenerek denizin tabanını yıkıp tahrip eden bu aleti de peşi sıra çeker. Javel'in teknesinde küçük kardeşi, 4 erkek ve bir miço vardı. Sürtme ağı atmak üzere güzel bir havada Boulogne'den demir aldılar. Fakat çok geçmeden rüzgar şiddetini artırdı ve birden çıkan bora gemiyi uzağa gitmeye zorladı. Tekne İngiltere kıyılarına yaklaştı. Ancak yükselen deniz falezleri dövüyor, karaya çarpıyor ve limana girmeyi imkansız kılıyordu. Küçük tekne tekrar açıldı ve Fransa kıyılarına geri döndü. Fırtına aşılması güç dalgalar yaratmaya, çevredeki bütün barınakları köpük, ses ve tehlikeyle sarsmaya devam ediyordu. Gemi büyük dalgaların sırtında koşarken su kütleleri onu dövdü, salladı, ıslattı, sarstı ve gemi tekrar açıldı. Ancak adam her şeye rağmen bazen iki ülke arasında 5-6 gün süren ve hiçbir limana yanaşmaya izin vermeyen bu kuvvetli fırtınalara alışıktı. Sonunda kasırga hafiflediğinde açık denizdelerdi ve dalgalar halen sert olmasına rağmen kaptan ağın atılmasını emretti. Böylece büyük avlanma motoru kenara getirildi ve 2 adam önde, 2 adam arkada makaraları tutan halatları çözmeye başladılar. Ağ aniden deniz tabanına değdi. Ancak büyük bir dalga gemiyi yan yatırdı. Ön kısımda durmuş halatın ilişini ayarlayan genç Javel sendeledi ve kolu çarpmanın etkisiyle bağlı olduğu tahtadan bir anda kopan halatın arasına girdi. Diğer eliyle halatı yakalamak için umutsuzca çırpındı. Ancak ağ aşağı düşmüştü bile ve gergin ip pes etmiyordu. Geri çekilmeye çalışan adam acıyla haykırdı. Herkes koşuştu. Ağabeyi dümeni bıraktı. Hepsi birden halatın üzerine atlayıp sıkışan kolu kurtarmaya çabaladı. Ancak nafileydi. Bir denizci kesmek gerek dedi ve cebinden genç Javel'in kolunu 2 hamlede kesip kurtarabilecek büyük bir bıçak çıkar. Ancak ipi kesmek demek ağı kaybetmek demekti ve yeni sürtme ağı için para gerekliydi. Çok para, 15.000 frank kadar ve bu yaşlı Javel'in ağıydı. Kalbi cız ederek bağırdı. Hayır, kesme, bekle, orsalayacağım. Hemen dümenin başına koştu ve dümeni kırdı. Hareket etmesini engelleyen halat yüzünden kalıvermiş gemi zorla itaat etti. Sapma ve rüzgarın kuvvetiyle ilerledi. Genç Javel dişlerini sıkmış, bakışları bitkin,
Dizleri üzerine çökmüştü. Hiçbir şey söylemiyordu. Kardeşi geri geldi ve elinde bıçakla bekleyen denizciye "Bekle, bekle, kesme. Çıpayı yağlamak gerek," dedi. Çıpa yağlandı, bütün zincir sarıldı. Sonra da trolün palamarını gevşetmek için bocurgat çevrilmeye başlandı. Sonunda halat gevşedi ve kanlı yün yenin altındaki hareketsiz kol serbest kaldı. Genç şövalye aptal gibiydi. Denizci gömleğini çıkardılar ve korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Sanki pompalanıyormuşçasına bir et topağından dalga dalga kan boşandığını gördüler. Adam koluna baktı ve "Mahvoldum," diye mırıldandı. Kanama güvertede küçük bir gölet oluşturmaya başladığından bir denizci bütün kanı boşaltacak, damarı bağlamak gerek diye bağırdı. Kahverengi katranlı bir ip alıp kanamanın olduğu noktanın üzerinden kola sararak tüm güçleriyle sıktılar. Kan akışı yavaş yavaş kesildi ve sonunda tamamıyla durdu. Genç Javel ayağa kalktı, kolu yanında sarkıyordu. Diğer eliyle kolunu kaldırdı, sarstı, döndürdü. Tamamen ezilmiş kemikler kırılmıştı. Sadece kaslar sayesinde bedenine bağlı duruyordu. Üzgün, düşünceli gözlerle koluna baktı, ardından katlanmış bir yelkenin üzerine oturdu ve dostları ona çürüme siyahlığı için yarasını sürekli ıslatmasını söylediler. Yanına bir kova koydular ve her dakika suya bir bardak daldırıp o korkunç yaranın üzerine saf su boca ederek yıkadı. "Aşağıda kendini daha iyi hissederdin," dedi ağabeyi. Aşağı kabine indi, ancak bir saat sonra yukarı geri çıktı. Tek başına kendini pek de iyi hissetmiyordu. Ayrıca açık havayı tercih ediyordu. Yeniden yelkeninin üzerine oturdu ve kolunu hafifçe ıslatmaya başladı. Balık avı iyi gidiyordu. Yanına atılan beyaz karınlı büyük balıklar spazmlarla kasılarak ölüyordu. Parçalanmış etiyi yıkamaya ara vermeksizin balıklara bakıyordu. Blon kıyılarına yaklaşıldığında rüzgar yine kuvvetini arttırdı ve küçük tekne içindeki üzgün yaralıyı sallayarak delicesine ilerlemeye, sarsılmaya ve yan yatmaya başladı. Gece çöktü, gün ışıyana kadar fırtına devam etti. Güneş doğarken ufukta İngiltere tekrar gözüktü. Ancak deniz biraz daha sakinleştiğinden gemi yeniden volta vurarak Fransa'ya doğru yola çıktı. Akşama doğru genç Javel dostlarına seslendi ve onlara artık kendisine bağlı olmayan kolunun üzerinde çürümeye alamet olan siyah lekeleri gösterdi. Denizciler koluna bakarak fikirlerini söylemeye başladılar. İçlerinden biri siyahlaşması iyi olabilir diye düşünüyordu. Bir diğeri tuzlu su dökmek gerek diyordu. Tuzlu su getirip yaranın üzerine boca ettiler. Yaralı adam mosmor oldu, dişlerini sıktı. Biraz iki büklüm oldu ama bağırmadı. Yanma hissi biraz hafifledikten sonra "Bıçağını bana ver," dedi ağabeyine. Ağabeyi bıçağı uzattı. "Kolumu havada çekerek gergin bir şekilde tut." Ağabeyi denileni yaptı. Böylece genç Javel kolunu kesmeye başladı. Yavaşça, dikkatlice. Son kalan tendonları bir dikenli tel gibi bıçağın sivri ucuyla doğrayarak kesiyordu. Sonunda kök dışında başka bir şey kalmadı. Derin derin içini çekip "Bu yapılmalıydı, bitmiştim," dedi. Sakinleşmiş gibiydi ve kuvvetle soluyordu. Kolunun kendine bağlı kalan kısmına su dökmeye başladı. Gece daha da sert geçmişti ve karaya çıkılamamıştı. Sabahleyin genç Javel kopmuş kolunu eline alıp uzun uzun inceledi. Çürümeye başlamıştı. Diğer denizciler de bakmaya geldiler ve kolu elden ele dolaştırıp yoklamaya, çevirmeye, koklamaya başladılar. Ağabeyi "Bu kolu artık denize atma vakti geldi," dedi. Ancak bu sözler genç Javel'i sinirlendirdi. "Ah, elbette hayır, hayır atmayacağım. O bana ait değil mi? Kolumdan bir parça." Kolu geri alıp bacakları arasına sıkıştırdı. "Çürümeye devam edecek," dedi yaşlı olan. Ancak yaralının aklına bir fikir geldi. Denizde uzun kaldıkları zamanlar balıkları saklamak için tuz dolu fıçalara koyuyorlardı. "Tuzlu fıçalardan birinin içine konulamaz mı?" diye sordu. "Evet, tuzlu fıçalardan birine konulabilir," diye onayladı diğerleri. Böylece birkaç gün önceden balıkla doldurulmuş fıçılardan birini boşalttılar ve dibine kolu koydular.
Üzerini tuzla örtüp onun da üzerine tek tek balıkları yerleştirdiler. Denizcilerden biri alay ederek "Umarım bu fıçıyı satıvermeyiz" dedi. Ve Javel kardeşler dışında herkes kahkahalarla güldü. Rüzgar esmeye devam ediyordu. Ertesi gün saat 10'a kadar Boulogne yakınlarında volta vurmaya devam ettiler. Yaralı adam durmadan yarasına su serpmeyi sürdürdü. Ara sıra ayağa kalkıp geminin bir ucundan öteki ucuna yürüyordu. Dümenin başındaki kardeşi başını sallayıp gözleriyle onu takip ediyordu. Sonunda limana dönüldü. Doktor yarayı inceleyip durumunun iyi olduğunu söyledi. Yarayı iyice sargılayıp dinlenmesini söyledi. Ancak Javel kolunu geri almadan gidip yatmak istemiyordu. Bu yüzden hemen işaretlenmiş fıçıyı bulmak üzere limana geri döndü. Fıçıyı gözleri önünde boca ettiler ve tozun içinde iyice saklanmış buruşuk soğuk uzvunu eline aldı. Bu iş için getirdiği bir havluya kolunu sardı ve eve geri döndü. Eşi ve çocukları uzun uzun parmaklarına dokunup tırnaklarının arasındaki tuz tutamlarını temizleyerek babanın bu dökülmüş parçasını incelediler. Sonra da küçük bir tabut yaptırmak üzere marangozu çağırdılar. Ertesi gün balıkçı teknesinin bütün mürettebatı kesik kolun cenaze törenine katıldı. İki kardeş yan yana yaslı topluluğun başında ilerliyordu. Bölge rahibi ölüyü kolunun altında taşıyordu. Genç Javel denize açılmayı kesti. Limanda kendine küçük bir iş edindi ve sonraları başına gelen kazayı anlattığı kişilere alçak sesle şöyle diyordu: "Kardeşim ağı kesseydi kolumu kaybetmeyeceğim kesindi. Ancak o kendi çıkarına bakıyordu."